Itu di depan ini. Di depan ini, duduk. Ah, sponsor ya, iya. Duduk, duduk, kok. Wahyu Express. Sponsor ya, iya. Lari nih. 127 MX Team Veteran. Veteran, veteran. Ada Agi Dayo dari Jawa Timur, Seven Corner Harapan. Tiga mami bertahan. Luar biasa. Tentunya pecinta otomotif baru dua. Seperti acara kita hari ini. Yang di Vivo mana suaranya?